Assalamualaikum, salam berjuang. Ketemu lagi di channel Herman Milala. Di sini saya menerangkan cara penggunaan obat batuk tis gula putih dengan daun sirih. Caranya seperti ini, sobat. Mari ikuti saya. Coba. Caranya seperti ini. Untuk anak-anak cukup dikasih 1 lembar daun sirih, gula putih kira-kira lebih kurang 1 atau setengah sendok makan. Dan daun sirih ini langsung dimakan pada penderita batuk. Adapun obat batuk ini, tis daun sirih dengan gula putih ada hubungannya dengan tis daun sirap-rap ataupun daun rumput menir. Cara penggunaan rumput ini di video yang terdahulu saya akan terangkan lebih singkat dan lebih jelas. Silahkan kawan-kawan mengikutinya cara pemakaian tips ini. Nah, ini langsung kita praktek pada contohnya ini seperti anak ini ya. Silahkan ikuti saya teman-teman. Ini ada dekat sini. Nah, dimana tips gula putih dengan daun sirih langsung dimakan pada yang mengalami batuk. Coba makan. Ya, makan. Apa biasa aja. Jangan. Apa rasanya? Enak. Enggak pahit, enggak pedas. Enggak pedas. Enggak. Lihatlah sobat. Daun sirih dengan gula putih rasanya enak, tidak pedas. Jadi pada anak-anak yang menggunakan tips daun sirih ini nggak usah takut, nggak ada pedasnya. Ya, begini sobat cara pemakaiannya. Buka. Karena aroma semburan ini dengan tembakau hidup dengan gaya hidung masuk ke paru-paru untuk guna mempercepat kesembuhan penderita batuk. Bang, air putih kakak. Air putih. Gimana rasanya? Mantap. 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 Ya, minum. Minum deh. Udah. Teman-teman, tidak boleh pakai baju langsung ya, tunggu agak kering dulu yang disembuhkan ini baru dipakai baju. Nah, dan tidak boleh memakan kerupuk atau minyak-minyak juga yang mentah seperti buah-buahan ya, sampai batuknya itu sembuh. Ikuti tips ini dan sebar pada teman-teman yang lain. Ini bagi yang menyemburkan, tidak boleh meminum sisa semburan karena ada tembakau, takutnya nanti mabuk, jadi kumur-kumur aja ya. Lalu boleh kita minum sesudah kumur-kumur. Sudah ya deh ya, ya. Sekian dulu kira-kira tips ini. Bila mana ada kekurangannya, silahkan komen di video kami, akan kami balas untuk video berikutnya. Sekian dulu, salam berjuang. Assalamualaikum, selamat berjumpa lagi di channel berikutnya.